Wah, bener-bener nih marbot. Air musola aja sampai habis. Ah, payah dah. Aduh. Kenapa Bang Rudi? Ini Bang Deddy nih, gue baru mau sembayang, airnya habis. Ya, habis. Bukan air. Lu kalau nggak percaya sama gue, percaya sama siapa lagi? Ya, Bang Deddy kagak percaya banget sama aneh. Lah iya Bang, kering. Ya? Udah hafal surat yang kemarin apa belum? Udah sih, tapi baru dikit. Ya? Kayaknya tuh kakek butuh pertolongan deh. Iya, samperin aja yuk. Iya, yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakek habis dari mana? Habis ngambil air dari kali. Oh, kakek kagak punya sumur? Punya sumur, tapi lagi musim kemarau, jadi sumurnya kering. Oh iya. Ya udah sini biar Entong bantuin. Emang Entong kuat? Insya Allah kuat. Pegangin. Iya. Terima kasih ya, Tong. Iya, Tong. Maaf ya, Tong. Kakek nyusahin. Habis kakek tidak punya anak atau cucu yang bisa disuruh. Nggak apa-apa kok, Kek. Entong ikhlas. Udah, Kek, jalan duluan aja. Entong di belakang sama Ipeng ngikutin, ya. Hati-hati, Tong. Ya, ini gubuk kakek udah sampai ini. Oh, ini. Terima kasih ya, Dong. Ah, sudah nolongin kakek. Iya, sama-sama, Kek. Tong, kakek tidak bisa ngasih apa-apa. Ini cuman sekedar bambu aja. Pegang. Mudah-mudahan bambu ini bisa jadi bermanfaat. Kalau ini buat Entong, nanti kakek pakai apaan? Oh, tenang saja. Nanti kakek nebang lagi. Ya udah deh, kalau gitu Entong sama Epe pamit dulu ya. Udah buru-buru pengen ngaji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Met. Ini si Entong sama si Ipe gimana nih? Hah? Ada yang tahu nggak? Lu tahu, Met? Memet kagak tahu di mana Ipe Mentong. Memet kan bukan pengawalnya, iya nggak? Iya. Hah, bodyguard. Lagi main, kagak mau ngaji. Kan harus ngaji, Pak Ustadz. Malesan. Astagfirullahaladzim. Lu kalau ngomong jangan sembarangan. Si Entong tuh bukan anaknya model kayak lu suka mojok-mojok di WC sono lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah itu si Entong sama si Ipe. Udah sana duduk, ya. Tong, Pe. Dari mana? Tumben telat, hah? Anu, Pak Ustadz, tadi di jalan Entong sama Ipe ketemu sama kakek-kakek. Dia kagak kuat itu apa namanya ngangkat air. Jadi Entong bantuin dulu deh. Oh. Iya, Pak Ustadz. Apa sih lo nggak ditanya, tau nggak? Nah, ini anak murid yang kayak begini nih yang gue demen nih. Suka nolong orang. Nah, nolong orang itu adalah perbuatan amal soleh. Nanti akan kembali kepada kita lagi. Nah, itu ada hadisnya tuh. Ya, nih dengerin nih. Setiap amal anak Adam akan kembali kepadanya. Dan setiap perbuatan baik yang dilakukan itu akan dilipat gandakan. Dari 10 hingga 700 kali lipat. Tuh, dahsyat nggak tuh kasih Allah tuh. Oh. Pak Ustadz, kalau misalnya kita berbuat baik, jadi kita dapat kebaikan gitu. Kebaikan lagi gitu, Pak Ustadz. Betul, Tong. Betul banget. Ah, gitu. Iya, Pak Ustadz. Berarti Siti harus berbaik-baik terus dong sama Entong. Supaya Entong ngebalas kebaikannya Siti, ya kan? Demek dasar. Capek dia sama ini anak bener-bener tangtong-tangtong lagi. Ah. Demen amat sih lu, masih segede pentil juga lu. Udah suka-sukaan begitu, nggak demen deh gue dah. Ya udah, kita lupain dulu tuh si Demek ya. Sekarang kita awali pengajian hari ini dengan membaca Al-Fatihah terlebih dahulu ya. Gua gerah banget nih kagak mandi seharian. Emang kayak lu biasa kayak anak kucing jarang mandi. Lo lagian lu males banget lu sama mandi. Selagi masih bisa mandi sendiri, kita tuh mandi. Lo mau dimandiin sama rame-rame? Habis dimandiin disolatin. Enak aja lo, emang boleh gua modar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pak Sabar. Pak Amile. Kebetulan nih Lim, lu ada di sini. Wah, gua mau ada perlu nih, mau tak tolong lu, bisa nggak? Waduh, minta tolong apaan Pak Sabar? Gini, pompa air di rumah gua udah mati, nggak nyedot air lagi. Nah, gua mau minta tolong pompa tuh turunin lagi, ya, biar nyedot airnya. Kasih si Salim aja Pak Sabar. Waduh, dia kan bisa jadi pompa, bisa nyedot air. Lo kalau ngomong sembarangan lo, emangnya gue jet pump. Mendingan sisamin aja Pak Sabar, lihat congorannya nih. Jangan kata air, dia biasa nyedot tinja. Ntar mari-marinya lu, mari gue sedot sini lo. Enak aja lo. Ya udah. Yuk. Iya, Pak Sabar. Kemana airnya? Wah, bener-bener nih marbot. Air musola aja sampai habis. Payah dah. Aduh. Kenapa Bang Rudi? Ini Bang Deddy nih. Gue baru mau sembayang. Airnya habis. Ya, habis. Bukan air. Lu kalau nggak percaya sama gue, percaya sama siapa lagi? Ya, Bang Deddy kagak percaya banget sama aneh. Lah iya Bang, kering. Bang, di rumah saya juga sumur, airnya kering Bang. Iya, nanti kita mau sembayang air kagak ada. Gimana caranya nih? Dedi, Rudi, lu ribut aja. Cepetan ngambil wudhu. Ribut. Lu kagak tahu sih, ini air musola pada kering. Airnya kagak ada, jadi bagaimana? Lu baru dateng udah ngomel. Gue yang pertama. Udah yuk, kita balik aja dah. Yaudah. Gimana Bang? Ini Tong, kita bertiga ini dari musola. Maksudnya sih mau sholat asar. Pas kita mau wudhu, airnya kagak ada. Ya udah kita pulang ya. Ada apa nih? Coba jelasin. Ada apa, Rut? Hah, Tong? Anu Pak Ustadz, kita tadi dari musola mau wudhu kagak ada airnya. Ya udah sholatnya kita libur ya. Iya. Masya Allah. Sholatnya libur. Hah? Nggak salah denger nih kuping. Hah? Kagak Pak Ustadz. Lah emang kagak ada airnya. Iya mau wudhu pakai apaan? Ya tapi kalau nggak ada air bukan berarti itu sholat libur. Hah? Ayat yang mana tuh yang ngatakan kayak begitu? Terus hadis siapa? Gue mau lihat, mau tahu. Hah? Kapan kagak ada airnya ya? Iya. Dengerin nih ya. Kalau nggak ada air, bukan berarti kita nggak bisa wudhu. Kan masih bisa tayamum. Ya, gantinya kita wudhu pakai air, tayamum itu wudhu pakai debu. Itu diperintahin, nggak apa-apa itu. Oh begitu. Kalau begitu kita paham. Makanya kalau nggak ngerti agama jangan asal ngarang aja lo. Sekarang lo ikut gue ke musola deh. Kita sholat bareng-bareng yuk. Pak Ustadz. Tayamum Bang. Aduh, yang ngutang udah banyak banget nih. Bisa bangkrut kalau begini caranya. Mpok Lela aja masih 78.000. Banyak juga dia utangnya. Akunya orang kaya, utang kagak dibayar-bayar. Samin, Salim, 15.000. Mak, emangnya sekarang lagi susah air ya? Iya nih, Tong. Sumur kita juga udah mulai kering. Pak Enteng, bikin pancuran aja. Bikin pancuran? Airnya dari mana? Udah malam. Mendingan kita tidur. Yuk, ayo Pak. Iya, Mak. Ya udah, entong masuk ya, Mak. Pancuran air. Tapi buatnya gimana ya? Tapi bagus juga sih. Iya. Jadi kalau misalnya orang nyari air, kagak susah. Terus kalau misalnya orang mau wudhu, juga kagak bakalan susah. Tang, air akan keluar dari dalam bambu ini. Kalau sudah, Tolong buatkan pancuran buat orang-orang, biar orang-orang bisa mengambil manfaatnya dari pancuran kamu. Iya. Alhamdulillah.